Pernah dengar kucing mendengkur seperti ini? Suara itu disebut purring. Banyak yang ngira itu tanda kucing lagi bahagia, misalnya pas lagi dipeluk atau dielus. Emang iya sih, tapi ternyata nggak cuma itu. Kucing juga bisa mendengkur pas lagi sakit, takut, atau stres. Purring ini semacam cara mereka buat nenangin diri loh. Menariknya lagi, menurut beberapa penelitian, getaran dari dengkuran ini bisa membantu mempercepat penyembuhan tulang dan otot mereka. Menarik ya?